Апрель 29 рзы адунеи ахьынӡанаӡааӡо иазгәарҭоит акәашара амш. Ари аныҳәара зкуп акәашара ахырхарҭақәа зегьы. Иара азгәарҭоит 1982 шықәса инаркны. Иҟоуп кәашарақәак, урҭ ԥхьаӡоуп тәылак мацара иатәу. Иаагозар, Тарантелла Италиа, Калинка Урыстәыла, Сиртаки Бырзентәыла. Аԥсуа милаҭтә кәашарақәа аԥсуа хаҿра аазырԥшуа, ҳҳәынҭқарра ӡырызго ракәны иҟоуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭа аԥсуа кәашара иазкуп. Акәашара, ари ижәытәӡатәиу, насгьы уамак ала ибеиоу ҟазара хкуп. Раԥхьаӡа ицәырҵит жәлар рыкәашара. Анаҩсан уи иахылҿиааит егьырҭ ахырхарҭақәа зегьы: аклассикатә, аҭоурыхтә, бзазаратә, аестрадатә, ҳаамҭазтәи. Арҭ акыр зқьышықәса рыҩныҵҟа ишьақәгылоз роуп. Аха егьа аамҭа царгьы, амода аҽаԥсахыргьы, урҭ ирылымшеит жәлар рыкәашара аԥсахра, адунеи аныхра. Избанзар, иара иагәылаҵәахуп иаԥызҵаз ажәлар рҭоурых. Абиԥара цыԥхьаӡа иныҟәыргоит уи, еиздырҳауеит, ԥхьаҟа иргоит. Адунеи аҿы зегьынџьара ахархәара рымоуп еиуеиԥшым акәашарақәа, милаҭцыԥхьаӡа рхатәы рымоуп. Аклассикатә жанр иаҵанакуа реиԥш иҟоуп ҳаамҭазтәи акәашарақәагьы. Ажәакала, ауаҩы акәашара ихы азикырц иҭахызар, игәы иақәшәо алихыр илшоит. Иахьатәи ҳаԥсҭазаара иаҷыда ҟазшьоу аццакра иацу аемоциатә уадаҩрақәа ахшыҩзышьҭра рзуны акәашара хымԥадатәиуп. Избанзар, иԥхьаӡоуп акәашара ауаҩы игәы ахьиханаршҭуа инаваргыланы, ибаҩ арҵәуеит, имаха-ишьаха еиҳа иарӷәӷәоит ҳәа. Ипрофессионалтәым акәашара рҽазыркыр ҟалоит аҳәса реиԥш ахацәагьы, ахәыҷқәа реиԥш зықәрахь инеихьоугьы. Акәашара бзоурала астресс уаиааир ҟалоит, рҳәоит аҵарауаа. Избанзар, ауаҩы даныкәашо, ицәа иалҵуеит ендорфин ҳәа изышьҭоу амаҭәашьар, уи агәалаҟазаара бзиа ауаҩы изҭо акы акәны иҟоуп. Убасгьы, акәашара ауаа реизыҟазаашьа еиӷьнатәуеит, агәыԥ аҿы аусушьа днарҵоит, аицхыраара, аигәныҩра, аусеицура рыланааӡоит. Аԥсуа кәашара еснагь ҳҳәынҭқарра ӡырызго акы акәны иҟан. Аибашьра ҟалаанӡа иҟан акәашаратә ансамбль «Нагақәа», «Шьараҭын», аҳәынҭқарратә акәашаратәи ашәаҳәаратәи ансамбль, абыргцәа рансамбль «Нарҭаа». Изныкымкәан урҭ аҳәаанырцә рықәгыларақәа рҿы аԥхьахәқәа ргахьан. Иахьагьы ҳтәылаҿы иҟоуп имаҷымкәа акәашаратә гәыԥқәа. Дара зегьы ажәытә традициа бзиақәа ирыцҵо иаауеит. Ррепертуар хымԥада иалоуп, ихадоу аҭыԥгьы ааннакылоит аԥсуа кәашара, избанзар, уи иаҳәо рацәоуп. Аԥсуа хаҵа даақәлан даныкәашо, иԥсуара, инамыс, ипату уахьынӡаҳараку, иара иҟазшьагьы, аџьбара ахьаҭаху дшыџьбароу, аҳаҭыр қәҵара ахьаҭаху, аҳаҭыр шилоу убри ақәҵара, абри зегь аанарԥшуазароуп аԥсуа хаҵа даақәлан ԥсуала даныкәашо. Аԥҳәызба даницкәашо, усҟангьы аԥҳәыс ҳаҭыр лықәҵаны, дналывагьежь-аалывагьежьуа, аԥҳәызба абри аԥсуа хаҵа дызцыкәашо игәышԥы еиҳаны лыла аҩада, акәашаҩ ахаҵа илыцкәашо диҿаԥшыр, илакҭа дҭаԥшыр ҟалаӡом. Абра игәы дкыдыԥшылоит, абранӡада уаҳа деиҿахахан, диҿаԥшуа дкәашар ԥсуараӡам, уи аԥсуара иатәӡам. Аԥсуа кәашара убас иҟоуп. Нас, Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа ансамбльқәа, ауаԥсаа роума, адыгаа роума, аҟабардаа роума, икәашоит аԥсуа кәашара ҳәа. Аха абыржә сара даҽа бызшәак ала санцәажәо, сцәажәашьа аҽшаԥсахуа еиԥш, убыс аҽаԥсахуеит, ԥсуала ицқьаны изыкәашаӡом аԥсуа ида. Абри ҳбызшәа аҵара шаҟа ицәгьоу аҟара, ҳбызшәа аҵара рзыцәгьоуп егьырҭ амилаҭқәа. Абас ауп аԥсуа кәашарагьы шыҟоу. Убри иара иамоу абни апринцип, абри аԥсуа ишьа иалоу акәхап, абри зыҟоу аԥсуа ида даҽаӡәы иара иакцентк ҟаимҵар ауӡом. Иара иаҭаху иааԥшуеит иаразнак дшаԥсыуам икәашо. Иунардыруеит. Аԥсны жәлар рартист Арвелод Ҭарба иҭаацәараҿы зегьы кәашаҩцәан, иаб, иашьцәа ҩыџьагьы. Убри аҟнытә, иџьашьатәым иаргьы уи амҩа дахьанылаз. Иажәақәа рыла, уи даҽа ԥсҭазаарак имазҭгьы, еиҭахгьы дкәашаҩхон. Саргьы скәашоит ҳәа сандәықәла, сан лҳәеит, уара, шәыԥхамшьаӡо, лҳәеит, хҩык аишьцәа, абарҭ акәашарада уаҳа егьрылымҵӡо ҳәа шәзыруҳәо, лҳәеит. Абра уаагыл, абра унха, лҳәеит, абра ақыҭаҿ уҟаз, сани саби ус сабжьыргьы иалагеит. Аиах, шықәсык аҟара сшәышьҭы, сҳәеит, шықәсык аҟара скәашаны нас саауеит, сҳәеит. Саб рыцҳа ус иҳәеит, бзиоуп, лҳәеит, сан данақәшаҳаҭха, саб иҳәеит, еу, бара, иҳәеит, абри шықәсык убрахь дцан данрылаԥш-аарылаԥш, нас абрахь дрыгьежьын дыбзаагараны быҟоума, иҳәеит. Ҳәарада, акәашара иара егьырҭ азанааҭқәа зегь реиԥш ус имариам, анцәа иулаиҵо абаҩхатәра инаваргылан иаҭахуп аџьабаа, аха аус адулара, амаашьара, убарҭ зегь анеицылалак ауп акәашаҩ бзиа ҳәа ауаҩы ианизырҳәо. Арепетициа ҳаналгалак ашьҭахь, зегь дәылҵны ицон азал Леончик Какачиеи сареи. Ҳаагылон, абра ҳҽазыҟаҳҵон. Ҳцон, акы ҳнацҳан ҳаауан, ҳаиҭаҩналан ҳҽазыҟаҳҵон, ашьыжь зегь раԥхьа ҳаауан, атроллеибус ҳҭаланы, агьырақәа, 5-килограммовый агьырақәа сыман асумка иҭаҵаны, атроллеибус сҭалан, медицинский пляж аҿы сцон, Песочный аҿы. Абанҭ агьырақәа кны абна сыҩуан, аԥслымӡаҿ сыҩуан. Арепетициа ҳалагаанӡа шьыжьымҭан. Нас сааиуан арепетициа, арепетициа ашьҭахь ҳаиҭаангылон, ҳаиҭаҽазыҟаҳҵон. Уи аԥсҭазаара бзиа иубо узаԥырҵӡом, бзиа иануба, иара ус иҟоуп, иаргьы убыс ахы бзиа унарбоит, иара хәыҷык улан иуҭахызар, иаргьы узкажьӡом нас. Убас иҟоуп иара акәашара. Ҭоурыхла ҳахәаԥшуазар, аамҭацыԥхьаӡа иарҿион акәашарақәа. Иаҳҳәап, ҳтәыла ашәарҭара ианҭагылаз, уи иахылҿиаауан ажәлар рыгәҭыха, рхымҩаԥгашьа зегьы зныԥшуаз акәашара. Еиҳа ианҭынчраз, ицәырҵуан алирикатә ҟазшьа змаз акәашара. Ажәакала, ари аҟазара ахырхарҭа аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Иаҳҳәап, аҟама кәашара, иаҳҳәап, ахьча икәашара, абас еиԥш иҟақәоу ицәырҵуан иара аԥсҭазаара ицәырнагоз, апроцесс ицәырнагоз, ҭынч ианыҟаз аҟан Аԥсны гәыԥсышьаны, усҟан даҽа, иаҳҳәап, алирика иахь ицәырнагон акәашарақәа. Ара шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, абри ашьхаруаа рыкәашара ҳа иаҳтәӡамыз ҳәагьы. Ҳара ашьхаруаа абра ашкол аҟан убра иану, абарельеф аҟны унеин уаԥхьа, ашьхарыуаа ршкол ҳәа зну, зыԥсҭазаара хҭынҵаны, абранӡа ҳаазгаз, уажә иахьа, иашоуп, ара амшын ҳаԥнуп, агаҿа ҳаԥнуп, аха агаҿа иадҳәало ақәыргыларақәа роуп иҳамам. Арахьгьы ҳа иаҳтәуп, арахьгьы ҳа иаҳтәуп. Аха абарҭ ашьхақәа иаҳа ҳарзааигәан еснагь аԥсуаа. Ақәыргылашьа аформақәа амоуп, иаҳҳәап, ҳнапы еикәыршаны ҳкәашома, ҳажәҩахыр еибыҭаны ҳкәашома, аибаркыра ҳәа иаанаго, аибаркыра лнапы уамҵасны дыргьежьны дыркәашо ҳәа акәӡамызт, уигьы абри ауадаҩрақәа анаҟаз Аԥсны аҭагылазаашьақәа шәыжәҩа бышәҭ шырҳәоз еиԥш, убыс еиԥш еидгылан ачара аҟынгьы икәашон, аха нас Кавказаа рхылҵшьҭрақәа ус лнапы иамҵасны, уи изы хымҩаԥгашьа рымаӡамызт, асцена аҟынгьы иааҳарԥшроуп убри аҩыза. Жәаҳәарада, жәаҳҳәап, 30 шықәса раԥхьа иҟаз аизҳарақәа џьара-џьара уажә иахьыҟамгьы ыҟоуп. Иоуп акәашацәа, анагӡаҩцәа бзиақәа, аха зегь акоуп абри, хатәрала маҷк иахьхьысҳақәоу. Убыс еиԥш иҟазҵои, иаҳҳәап, иҟазҵои, амалома, ацхыраароума, ак ҳагуп. Аԥсуа кәашара иалоу аелементқәа иара мацара иаҷыда ҟазшьоу даара ирацәоуп. Уи арԥыс инапы ахьынӡашьҭихуа аума, иара аԥҳәызба лхымҩаԥгашьа аума, зегьынџьара иҟоуп акәамаҵамақәа. Урҭ рыхьчара, ишабалак иакәымкәан, аестетикатә ҟазшьа аҭаны аиқәырхара хымԥадатәиуп. Абри ҳашьцәа, Нхыҵ Кавкази ҳареи, жәаҳәарала, абри ҳабызшәа шыҟоу еиԥш, ҳбызшәа зеиԥшыми, ҳадиалект зҳамои, абазақәеи ҳареи ҳашԥаҟоу, иаҳҳәап, уажәы арахь ҳаишьцәоуп, шьала-дала зегь рыла. Иаҳҳәап, аҟабарда ҭынч изыкәашои, ҳа ҳтәқәа хәыҷык ахагара ацәшәа иҟоуп иара, аха уигьы шьала-дала убыс иҟоуп, ашьанҵа иаҩызоуп. Иузнымкыло, ауаҩы аԥсуа, ишԥасҳәари, абри амшын ацәқәырԥара иаҟәыхра ҳа ҳара аԥсуаагьы убри ҳшьа иалоу, ҳда иалоу узеиқәыртәаӡом, убыс иҽизнымкыло дҟалоит. Иахьазы ирацәоуп ахәыҷқәа аԥсуа кәашара ахьыддырҵо ашколқәа. Ус еиԥш иҟоу ашкол Абаза аиҳабы Црала Чкадуа лажәақәа рыла, есышықәса арахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аҷкәынцәагьы аӡӷабцәагьы. Иахьазы актәи акласс аҿы 60-ҩык инарзынаԥшуа акәашара рҵоит. Аԥсуа хәыҷқәа иаҳа аԥсуа кәашара иаҳа ирыцааиуеит. Егьырҭ акәашарақәа, нас ара ашколны иҳамоуп азыҳәан аԥсуа кәашарақәа рыдагьы жәлар рыкәашарақәа, нхыҵтәи акәашарақәа, жәлар рыкәашара, адунеи жәлар рыкәашарақәагьы дҳарбоит. Иара убас, классика, балет. Аха рызегьы, зегь реиҳа ирыдыркыло аԥсуа кәашароуп дара ргәы иаҭаху. Насгьы аԥсуа кәашараҿы дара аныкәашо, ара нас уажәы ҳара аԥсуаа рымацара рзыҳәан акәӡам ашкол зҳамоу, изҭаху зегьы ҳадаҳкылоит, нас изҵаар зҭаху. Иҳамоуп аерманцәа хәыҷқәа, аурысцәа хәыҷқәа ыҟоуп, милаҭла еилаҳхӡом ахәыҷқәа, иаҳараӡак аԥсуаа роуп. Урҭ аӡәык-ҩыџьак ианалашәо ыҟоуп, аха ҳараӡак аԥсуа кәашароуп, нас ҳазықәгәыӷуа, жәлар рыкәашарақәагьы ара ҳа ҳҿы иқәынхо амилаҭқәа рыкәашарақәагьы урҭ иазыҟаҳҵоит, идҳарҵоит. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла акәашара ахәыҷы инаҭо рацәоуп. Доуҳала дахьырбеиоу адагьы игәабзиара иазеиӷьуп. Аспорт хкқәа реиԥш акәашараҿгьы хымԥада аџьабаа батәуп. Арҭ ахәыҷқәа иҟалап апрофессионалтә мҩа ианымларгьы, аха раԥхьаҟа акәашара рмыцхраауазар, иамырԥшӡозар, зынӡаск ирԥырхагаӡам. Ҳара ҳаԥсуа кәашарақәа егьырҭ амилаҭқәа иреиԥшӡам Кавказ иқәынхо, даҽакала иаҳа иццакуп, иаҳа даҽа хаҿсахьак амоуп. Нас уара укәашара, уара иутәу анукәашо, уара иаҳа иузааигәоу анукәашо, аҟазшьа аҵаҵаны икәашоит, иаргәаԥханы икәашоит. Культура, искусство иаҿу ауаа ахәыҷқәагьы, иҽеим хәыҷы ҳәа макьана сара нас 40 рҟынӡа иҵуеит, ашықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи ари аганахьала. Сара сушьҭымҭацәа иҽеим уаҩы ҳәа дыҟаӡам. Рызегьы дара уи аспециальность ала имцазаргьы, уаа бзианы иааӡо, уааны иҟоуп. Макьана сара абри абас дзыҟалеи ҳәа сгәы ихызшәа сара сученик дсымбац. Уи сгәы иаанагоит, уи ааӡара иаҵанакуеит ҳәа, ԥсуала ааӡара. Аиҳабы ҳаҭыр иқәҵара, аиҵбы ҳаҭыр иқәҵара, ухы шымҩаԥуго еиԥш, узҿу еиԥшоуп, уаргьы ушыҟало, ушааӡо, угәы-уԥсы, уара уҟазшьа шааӡахо усоуп. Сгәы иаанагоит, ишхәыҷӡақәа ахәыҷқәа инрылаҽлак ҳара ҳмилаҭ ҟазара, ахәыҷқәагьы аԥсуара рылҵуеит ҳәа, абызшәа ҳәарагьы иаҳа ирҭаххоит ҳәа. Абраатәи ҳа ҳҿы нас аҭаацәараҿы абызшәа зымҳәо ахәыҷқәа ианааиуа ирацәаҩуп. Аха ҳара ираҽԥныҳәа ҳалагоит, уаԥсыуазар, уаԥсыуаз, ԥсыуала уцәажәар улаԥхоит. Уи нас ԥсихологиа аганахьалагьы аԥсуара ҳара ҳазнеиуеит, ирызнаҳгоит азыҳәан, 14-15 шықәса рҟынӡа ҳа ҳҿы, фышықәса инаркны 14-15 шықәса рҟынӡа ҳа ҳҿы иҟами, 11-12 шықәса рхыҵ аҟынӡа ианалага аԥсшәала ацәажәара иалагоит. Насгьы ҳара ара абзиара ҳәа ԥсышәала ирҳәоит, аԥсшәа анаҳҳәогьы ԥсышәала ирҳәоит. Дерманызаргьы, доурысзаргьы, ус, арҭ аԥсуаа аус аҳәара ианалагалак, аԥсуа урысшәала дцәажәар, ари Алексеи Николаевич иуӡом азыҳәан. Егьырҭ аерманцәагьы ус рҳәоит, абзиаразы, бзиара жәбааит рҳәоит. Изыҳәан сгәы иаанагоит, уи аԥсуара иаҵанакуа анырдыруа, даргьы нас иаԥсуан иааӡахоит ҳәа. Аԥсуа кәашара атрадициақәа убасгьы еиқәырханы ирымоуп Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа. Уаҟа еиҿыркаауеит ансамбльқәа, ахәыҷқәа шыхәыҷу уахь инаргоит. Ахореограф Алықьса Аршба шықәсык иназынаԥшуа Ҭырқәтәыла аус иуан, уаҟа инхо аԥсуаа акәашара дирҵон. Дара ишырҳәо ала, дара еиқәдырхеит, Аԥснынтәи иааҳгаз ҳабдуцәа нас ихҵәан ианцоз, иааргаз акәашароуп рҳәеит. Сара ҿырԥштәык аазгоит, Стамбул аус анызуаз, ансамбль Редад Рашьа ҳәа ахәыҷтә ансамбль аус анызуаз, адернақь аҿы есԥшьаша абыргцәа еизон, есԥшьаша аизара аилатәара рыман. Убраҟа даҟан Ҳақы Жьыба ҳәа быргк. Убри 36 шықәса рзы Аԥснынтәи ицаз роуп дара. Ус игәы ианны ицеит, аха иара игәалашәоит. 10 шықәса ихыҵуан данцоз, ишԥакәашоз, Аԥсны иугәалашәома сҳәан, ааи, исгәалашәоит, абри Аԥсны шәшыкәашоз ауп ишыкәашоз, иҳәеит. Дара ишырҳәо ала, ҳара ҳабдуцәа иааргаз ауп рҳәеит. Аха сара сахьахәаԥшуаз уаҟа, нас ачарақәа рахь ацәгьа бзиа срымгози, асҟаамҭа саныҟаз срыцныҟәон нас уатәи сҩызцәа. Сара сылала избаз, адыгаа шыкәашои, дара шыкәашои ачараҿы еиԥшуп, акоуп. Иара амҩаԥгашьа, ахы инаркны аҵыхәанӡа уажә уахәаԥшуазар, ишалаго, ишалго рҽазыҟаҵарагьы, ишеиҿкаау ахаҭа акәашашьа, акәашара дара ртәы. Ачара акәашароуп са сызлацәажәо, асцена акәашара акәӡам. Уи аконцерт асценаҿ иқәҳаргыло уи даҽа хазуп. Иара аныҳәа кәашара, ачара кәашара, абри бытовой танец ҳәа изҿу урысшәала иуҳәозар, еиԥшны икәашоит. Еиԥшны. Аха акы заҵәык иалукааша, ҳара излаҳаиӷьу сҳәап сара уажәы, еиқәдырхеит, пату ақәҵаны еицыкәашоит, ламысла еицыкәашоит. Ҳа ҳҿеиԥш, ҳара уажәы уахәаԥшуазар, зны-зынла аацәыԥхашьартә иҟоуп. Уи акәашара. Ишәҳәо арбан, ачараҿы? Ачараҿы, ааи, ачараҿы. Асценаҿы ансамбльқәа урҭ акгьы сызҳәаӡом, ибзиоуп, даара ибзиаӡақәоуп. Нас уи ахореограф ишықәиргылогьы, уи зегь иашоуп, уи зегь бзиоуп, иахьатәи аамҭа иатәуп, уи са садгылоуп. Аха ачараҿ ҳаныкәашо, ма аныҳәаҿы џьара ҳаизаны аҿарагьы ҳкәашап ҳәа анеибаҳҳәо, усҟан уаҟа пату еиқәҵаны икәашо цәгьала. Аԥсуа кәашара, ҳәарада, ахатә ԥҟарақәа амоуп. Апрофессионалтә кәашаҩцәа ражәақәа рыла, урҭ аԥҟарақәа еиҳарак еилагоуп ачарақәа рҿы. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа чарақәа рҿы акыр аԥыжәара рырҭоит атәым кәашарақәа. Уи ииашаны угәы узырхьуа ҭагылазаашьоуп. Нас иахьатәи аҿар, ҳҳәап, ачарақәа рҿы икәашоит анкьа, нас ашәа ҳәо, еицлабны группак ана итәоу ашәа рҳәон ԥсышәала, группак ара итәоу аҳа-иаҳа еиӷьны изҳәо ҳәа иаацәырҵны ԥсыуала икәашон. Иахьа ачарақәа рҿы аԥсыуа чароу, аингәыш чароу узеилкааӡом. Избанзар, убри аҩыза мелодиак ҳалагаларгалеит, уи нас ибзиоуп, уи амелодиа иашоуп, ааи, аха ани уаԥсуаратәгьы ухамыршҭроуп, уаԥсуара еиҳа еиҳазароуп ани ҽа милаҭк итәы аасҭа. Дум-дам-дам-дам-дра, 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 ухы цоит ачараҿ еидтәалоу ирҳәо узеилыргаӡом. Абри амузыка мацара ӡӷабгьы ҷкәынгьы еибарԥо, еибарԥо, рдвижение движением, рыкәашара кәашарам, еилаҩынтуа абас еилоуп. Хаарак аҵаӡамкәа, ԥшӡарак аҵаӡамкәа. Ари аԥсуараҿ иҟаӡамызт хаан. Сара нас схәыҷны саагылазар избахьаз аԥсуараҿы. Нас аԥсуа хаҵа ачараҿы, абааԥсы, ҳзыкәаша ҳәан имыҳәози, знык даақәлан дкәашон. Уи аамышьҭахь нас ихала дықәлаӡомызт душьыргьы. Знык ауп ауаҩы уаныкәашаша. Ара аҭыԥ рибамҭо, аӡә дкәашеит, егьи ҽаӡә дықәлар иҭахызаргьы, аҭыԥ рибаҭаӡом. Еимакны. Ну, ари патуқәҵараӡам. ҳаҭырла унаидгыланы, уаахырхәаны, ԥҳәызба улыцкәашар уҭахызар, унеины улыцкәашоит. Уажәы иаҳҳәап, ара ҳаҟын хәыҷык Даӷьысҭанаа ртәы модашәа иҟалеит, џьара унеир, аресторанқәа рҟны икәашоит, уи аӡәгьы изнымкыло процессуп, аха нас уи иаанагаӡом ҳа ҳтәы кажьны ҽак ҳкып ҳәа. Ҳара ҳтәы иссирны, иоригиналны иҳамақәоу ыҟоуп, убырҭ ааиқәырхатәуп, убырҭ ҟаҵатәуп. Ауаҩ изы ихатәы бызшәа шхымԥадатәиу еиԥш, ихымԥадатәиуп имилаҭтә кәашарагьы. Уи ихдырра иаҳагьы иарӷәӷәоит, еиҳагьы иԥсадгьыл агәыбылра инаркуеит. Насгьы, иааизакны аҳәынҭқарра ӡырызго акы акәны иҟоуп. Убри аҟнытә, аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара аҭахуп изызҳауа абиԥара еихарҳаларц азы. Уажәы абыкьа Адлеиԥҳа шәаныҳәоз аҵыхәтәантәи ақәгылараан илымҳәеи, ианиб адәы ду Абхазиа, свою республику ҳәа ахәыҷқәа убыс аҩныҵҟала ус иҟоуп. Иазыҟаҵоуп акы, ҩба, иара ахаҭа акәашашьа, иара иаҳкәашо ашьапеихгашьа, ақәыргылашьа, уи ахаҿсахьа иааҳарԥшуа, абри ҳа ҳҟазшьа иааҳарԥшуа, егьырҭ иреиԥшӡам. Иргәаԥхоит, нас, еилҟьоуп, иласуп. Мчыбжьык, жәамш афестивальқәа ахьцахьоу, абас зехьынџьара аӡәы ишьҭахь имгылоз аԥсуаа ҳәа, абас иҳахәаԥшуан. Ари, нас, лара уи ԥыхьак џьара исҳәахьеит, ус леиҳәоит, Едуард Уҳаид-иԥа ус леиҳәоит, шәыкәашарақәа рҟны аԥсуа кәашара алашәҵар ауеи ҳәа леиҳәеит Рамишвили. Ус изалаҳҵои, лҳәеит, иара зегь дара рами ҳәа ус иалҳәеит, дыхәмарны. Нас уа ацхыраара аҭахуп, аҟазара ԥхьаҟа уҭууамгозар, аҿар ааӡа ахәыҷқәа акәашара рҽазыркит ирацәаҩӡаны, даара иссируп. Нас адуқәа, аӡәы убыс иҟалар ауеит, убра ссирк далшәаны, убра, нас, абас Хьыбла Герзмаа леиԥш ҳахьӡ ду ҭызго, абас еиԥш иҟалар ауеит, аха ацхыраара аҭахуп, дгәаҭаны, џьара ишьҭлатәқәазаргьы ҟалап, иларфаҷа иҟоу ахәыҷқәа ыҟоуп, абас еиԥш уажәы балерина хәыҷы дрышьҭын, Питер, ижәдыруеит, убри лыжәла сгәалашәом. Убыс еиԥш игәаҭа-гәаҭаны џьара ишьҭлатәуп. Саргьы. Амилаҭтә кәашара ауаа ирҭахуп, избанзар, уи ианыԥшуеит дара рыԥсҭазаара, рџьабаа, рхәыцрақәа, ргәалаҟазаара. Иара цхыраагӡоуп агәаҟреи агәырӷьареи раамҭақәа рзгьы. Аҟазара ахырхарҭак аҳасабала иаанарԥшуеит изтәу ажәлар аҭоурых ду шрымоу, ихьанҭоу амҩа ишанысыз, егьырҭ изларылукаауа дара рхаҿра шрымоу. Уи аганахьала аԥсуа кәашара иҭамбаӡо аӡыхь иеиԥшуп.